Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaimani phil sara chidok palaimungno rwgwi kwrwng kwrwng jagao dal bidal panda khailima bai baksano Matabari, Kakrabon, Dhanpur constituency Tipra Mothani jogalimung bai bo haino tini songchajakha saknai nogo thangwi chamung kaham yapharmung panda. Tini Mirza Kathaliani Hospital Rajapur area o thangwi chamung bagwi kha aro hamya tongnairokno. O hamya rokno chamung kaham bagwi thani bo tongkha Kakrabon block ni Ajoy Tripura, Kakrabon block ni Birendra Murasing, Gopi Murasing, Kamal Kanti Murasing, Ratnodhan Jamatia, Deepak Jamatia, Hemant Jamatia, tai Matabari ni Sanjoy Tripura, Bishu Devi Noatia, Santi Bharat Noatia, Sila Noatia, Jasmine Noatia, tai Dhanpur ni Ratanmoni Noatia, Chorlam Political District ni Vice President, tai Adurai Noatia no khobwi Chorlam Political District ni juda juda adongrok. Kokhlai chwng tini oro phaimani khna chini hasteni je bubagra, Pradyut Kishore Manikya chini bubagrani boni busu chini Tipra hasteni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima sal. Hingkhe achaima sal bo chini Tiprasani bagwi je chini lama phunugwi kwlangmani, a lama rokno chini sinimung rokno chwng manmani bagwi hinwi no norok borok bai chwng jate tongwi nai, chwng bubagrani sinimungno bwskango agugwi kwlang thanai hinwi no chwng tini phailai jamani. Abono kok wnglai norok bai jate tongwi nai. Ontoto bubagrani je busuni chini Maharajani achaima salno twi nai chwng ontoto misti rok kisa sok chalainano hai hinwi phaijamani, aboni bagwi no chwng tini oro phaimani. Hingkhe chwng oro phai manjak phaikha. Oro jotono tongo, oro jaga o chwng party tarty rok hinwi phaijamani ya. Haiphano chwng kaisa party ni platform no phaio, party ni borok mangno. Haiphano chwng a party rok ni bagwi bumung nanani ahai ohai ni bagwi phaijamani ya. Just chwng chini Tiprasa rok busuk kosto khe tongpai. Oro jaga o chwng tei kaisa hai jeta tongo. Jekunu somoyo rugi rok thwi rok nangwi tongo emergency, kunu jagao bipod apod nangwi tongo, emon ki chwng kunu jagao besi seriously chubanai rok bo nango wngkha khlai chwng tongwi nai ja chwngmani chini Tiprasa rok jate thangwi tongmani bagwi aboni bagwi hinwi chwng chuba laijao. Hingkhe thwi rok bo nangkha wngkhlai rugi rok chini oro jagao thwi rok kwbangma rwnai tongo, chwng rwui bo tongo. GB rogo thangwi kaka, Udaipurni Tepania rogo thangwi, Hapania thangwi, nanan thini rogo thangwi chwng thwi rok bo rwui ma tongo. Aphuru rogo bo norok saui mano jodi obo wngkha khlai, chini oro local rok bo tongkha khlai, sini kha khlai saui mano. Hingkhe haini bagwi no chini Maharaja ni birthday ni bagwi chwng oro norokno kisa misti rok bagwi nai chalai sinano hwnwi pal khlai haini phaijamani se. Aswkno kok. Bubagrani bagwi bo norok bo hamari manthok, bubagrani bagwi bo hamari sanlai di. 116tomo bo birthday, jonmo bolo khe Maharaja Bir Bikram Manikya. Bo hwnkhe chini adunik mane Tripura rupokar hwnjago. Khwna achaima sal. Chini khwna bo program tongo, chwng tini hwnkhe samung khaio, palai laio. Khwna bo tongo, tini tongo. Nokle igana kini namle? Bisu suni parani da? Chwng mani da. Bini busuni achaimani sal, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ta. Bo to thwi thangkha hakino. Hingkhe haiphano bini o achaima salno rwgwi, chwng jotono abo bini achaimani salno palaio ta. Hingkhe a salno palaina rwgwi, bini rugi rokno kisa misti rok bakna hwnwi phailaimani ta. Jotono rwgwi. Karon chwng se borokno, borok chini Tripura ni bagwi onek khlai kwlangkha. Hingkhe Bongni a salno rwgwi jodi chwng kisa misa jodi palaiya khe, chwng jotono pogwi thangbainai bwle, hwnkhe abo khlaina nango, chini chwrairok jara tong, borokbo sina nango, hwnkhe abo palaiya khe silaiya wngwi thango abo. Palai khe se silaio. Abono ta, aboni bagwino tini misti rok kisa rugirokno bakna hinwi phaimani ta. Hwnkhe amni thangbo saimandi jotono bo situng, obono omo hai ta. Tai diba? Karon chini raja bwle, agini se raja hwnkhe chwng se palai hwnkhe bahai khe wngbai sini ba abo. Chini raja no chwng si sinina nangnai. Sinina nango. Aw, aw. Norok bo hamto. Abo to amni songni jugni se. Chwng to tabukni. Abono ta. Hai diba. Aw, aw. Mukhe madam thani, madam, madam, jao to, madam. Ya, ready. Maharaja Bir Bikramni birthday achaimani sal upolokhe chwng kwtwi bago do, nana. Do, aswkno. Thik ase, da kon. Aw. Mukhe di. Mukhe di ro soita tuburi. Soita.